Gínoré homodde. Aññí ekkán buzí nofari. Malaysia giyó de, kessúttun femili mazé háitiloti muckil óiye, solafira muckil óiye, hénkoiyóre Malaysia giyé. Bangladecór kemor mazé táki nofari Malaysia giyói. Ziín maiyafuain Malaysia giyé, iín sáde Bangladecór kemor morotfuain bicí dami de híanolla kini nofariyóre Malaysia giyé. Kessúye simintor ham gorér, kessúye luwar ham gorér, zará simintor ham gorér taráttun gamor fura bái fuñdor durutti. Simintor ham, bisor ham, luwar ham, ziín niki duk hosto gorí ar añára Rohingya mazé hamadda asé dec bidecót zaiyaré. Yián ekkán de añárálla uggúa morotfuallá bóli yián ekkán de hóraf zindigi. Tuñí ki asóle hotágun buzíyaré hoiyó náki nobuzíyaré mone zendila saá endila gorí hoiyó de? Nize morotfua óiyaré areggúa morotfuaré tecár hoiyó de. Iskul, kolej, iunibhasitir mazé beggúnottú opportunity ó uggúa kelas goríbolla. Kintu bidecór kelas ibá, endilla maa baf sáriyaré, bái boin sáriyaré, nizor roktor somporko manúic ókkolóre sáriyaré, kelas ibár goríbar bicí maincór cúzuk no. Hoggúa maincór cúzuk óde kelas ibár goríbar. Bidecót ailé tuñí kelas ibá gorí faittá. Kelas ibár value hoddúr de yián bidecót ailé tuñí buzí faittá. Bidecór kelas zibá, subject zibá asé, íba tuñí nize foillé hoi faittá. Aijja tuáñr hañsé nái bóli, no foró bóli, no zano bóli, no dekó bóli, tuñí aijja areggúa nize morotfua óiyaré areggúa morotfuaré tecár hoiyó. Tuáñre foriso dite uddá córom lage Rohingyar uggúa añárar bái bóli hoiyaré. Hálal uddá háramoré sinito mone hoilé bidecór subject ibá foribálla cesta goijjó. Duniyar mazé zodi tuñí different kessú buzíto só, morotfuar demak ar fuaindor demakor bútore, melafuar demak óilde 30% demak, morotfuar demakor capacity óilde 70%. Te melafuattún Allah taala tuáñr demakor mazé bicí capacity ókkolóre diyé. Tóile tuñí hé capacity loi aijja hondilla estemal gorór, te melafuainde kiyólla estemal goittó? Tará héndilla capacity loi estemal gorér diri. Nize income goittá bóliyaré sóiyi honnán nasóiyi honnán buzí faittá. Tuñí nize hoñtté buzí faribá, nize zeétte ham ókkolóre goríba, tuñí ze hamoré tecár ór, ham ín nize zeétte gorí faribá, étte buzí faribá. Hazar hottór dam asé, toi baade tuñí nize morotfua hoó de híanoré estemal gorí faribá. Bái, ói zana moto óile de endilla ya. Uggúa morotfua ze fuabáiye niki duk hosto goríyaré decót bidecót zaiyaré, maa baforé hosto bisto goríyaré solar. Yián óilde ekkán hóraf zindigi. Uggúa morotfuallá bóliyaré. Bála zindigi honnán? Dhahañti gorá, sur gorá, maincóttu bíkka gorá, bodmaci gorá. Maincólla misá hotá hoówa, na hálal sára thiañ foicá ókkolóre income gorá. Tóile tuáñr hotá mozin iín añára Rohingya mazé hálal. Ze T-shirt fínne de Elon Muskor Tesla, hotágun Elon Muskor uddá Tesla loiyaré ekku dhoilla no. E hotágan honó serious kissú no loiyaré mui tuáñre tecár dite somodde no. Mui tuáñre ekkán e message san dite somodde, sóiyi ziníc san ekkán gorí buzí soóiya. Genocide añárar koumor uore soillé soillé, añárar juan bóin endor uore solér. Aijjó añára koum besabesi of gorí no fari. Ki no óde decór mazé morotfua uggúalla zeétte bou uggúa ainto ki no loitá? Ki no loitá? Ki zulum goijjó tuáñra? Hé zulum íba ehóno soloman táki giyé goi. Ehóno gorot asé e zulum iín. Tuáñr 1 kuthi thíkka motorcycle horé, tuáñr 40 lak thíkka, 50 lak thíkka fridge horé giyé, tuáñr hát 1 kuthi thíkka hát horé giyé, rakí faijjó né kissú? Rakí no fari, kiyólla añárar unity no accíl de hotálla. Añár ettefak no accíl. Ekzonoré dóri sibi mari félailam. Dórar mazé sibi ekzonoré kuar faní ainnílam. Hó rakí faijjé né kissú? Kiyó kissú rakí no fari. Eén de hoói no faro, aijja añárar kempor mazé házar házar juan melafuain ókkolóre biya di no farer. Aiyó beggún aiyóre añára kiccú sára biya gorí. Eén de honó beçar fuainde onorá hoói no faro. Tuáñr zubanottú e hotágan niyalaití tuñí ekbar no bafó añárar Rohingya juan fuaindólla bóliyaré. Ere uggúa zodi morotfuattú biya gorá foredde óite gile A to Z morotfuattú hóros óde, melafuattú kissú hóros no. Dec iínor mazé boro hotottani niyamot ókkolóre Allah taala bicí dhaliyaré diyé. Iín óilde bisar asé de dec. Tuñí aijja hé báiyaindóre tecár ór. Tuáñttú ekkána gorí córom háya no lage? Aijja video ibár mazé añára yiánoré saiyúm. Añárar community mazé, Rohingya community mazé hon hon juan bái asó, next tuáñr future or mazé tuáñttú ekkán endilla ekkán hope asé, ziyánor mazé niki tuáñr hórittú, tuáñr hórottú kiccú tuñí no loibá de. No loi táiyore zodi tuáñttú biya gorár icca táke de óile tuñí comment no goríyore no zaiba añár video ibáttu. Aijja añárar young generation ókkolóre dahái diyum yiánoré.